37 aña pasá mi a kaba di studia i mi a laborá promé na SKB, Komunidat di Skol Boneriano, despues mi a drenta den direktiva di skol pa algun aña. Asina mi a bai inisiá un karera polítiko, kaminda mi tabata primeramente minister di enseñansa pa Antias. Bin bèk bolbe bai skol, trata na introdusí hopi inovashon den nos enseñansa na Boneiru plus tambe den otro islanan. Djeinan mi a tuma e reto trobe pa bolbe bai den politica. Ainan mi a keda 2 aña como deputado, entre otro encarga cu enseñansa. Ora mi a baha como deputado, mi a keda 7 luna eigenlijk pa refresca e memoria un tiki, pensa con mi ta continua cu mi carera profesional. Einan mi a ser acerca door di Hulanda pa mi bin traha pa Ministerio di Enseñansa pa Caribe Hulandes. Mi a cuminsa einan como beleidsmedewerker. Den un periodo relativamente cortico mi a bira plaatsvervangend hoofd. E ultimo 7 aña y mei mi a fungi como afdelingshoofd. Caminda mi tabata responsabel pa 21 instituto educacional reparti riba tres isla y mi a asesora, conseha, contribui tambe cu paisnan den esaki Corsou, Aruba y Sint Maarten, riba tereno di enseñansa, yuda nan coopera cu nan te caminda cu ta por. Y awe ta e ultimo dia cu mi ta den e funcion di hefe di enseñansa y despues aki mi ta bay inicia cu otro carera.